Аммаҕа 2018 сылга ыытыллыахтаах сэттис Саха сирин норуоттарын оонньуутугар бэлэмнэнии үлэтэ барар. Бу улахан тэрээһини көрсө Аммалар инники соруктар туһунан кэпсэтистилэр. Билигин ханнык тутуулар былааҥҥа киирбиттэрэ, спортивнай күрэхтэр буолар сирдэрэ чуолкайданар. Лия Станиславская сюжетыгар. Санатан эттэххэ, 2018 сылга ыытыллыахтаах сэттис Саха сирин норуоттарын оонньуута Амма оройуонугар ыытыллара былааннанар. Маныаха оройуон ыалдьыттары көрсөргө төһө бэлэмин, саҥа туох тутуулар барыахтаахтарын тула сүбэ мунньахха быһаарыстылар. Туруорсар тутууларбытын ситиһиэхтээхпит уонна биллэн туран бу улуус бюджета маннык улахан күрэхтэһиини кыайара ыарахан буолар. Ол иһин оттон бары түмсүүлээх буоллахпытына бэйэбит бу улууспут спортсменнарын достойный киселлэригэр фонда тэрийдэхпитинэ уонна хас биирдии бу Амма олохтооҕо бэйэтин бу вкладын киллэрдэҕинэ биһиги 2010 сылга спортсменнарбыт үчүгэй туруктаах тиийэннэр оттон достойно киирсиэхтэрэ дии саныыбын. Спортивнай күрэхтэр көрүҥнэригэр тохтоон спортсменнар бэлэмнэрин ырыттылар. Билигин Николай Захаров Сахааччы аатын сүгэр оҕо спортивнай оскуолата тоҕус көрүҥҥэ оҕолору дьарыктыыр. Манна биир ситиһиилээх көрүҥүнэн дуобат спордун ааттыахха сөп. Оҕолор араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьаллар. Состав команда алта киһи. Оннуттан биһи билин тохтоон ыллахпытына онно уже дьоннорбут, оҕолорбут бааллар. Киирсибит утуба ааспыт Игорь Народов бэйэбит группабытыгар бастаабыппыт. Олохтоохтор оонньууну көрсө үлэ-хамнас бары хайысхатыгар тохтоотулар. Ол курдук нэһилиэк ис-тас өттүн тупсарыыга, көҕөрдүү үлэтигэр элбэх этии киирдэ. Итиэннэ спорт оскуола музейын сайыннарарга, инбэлииттэр спорт адаптивнай көрүҥнэригэр болҕомто ууралларыгар санааларын тиэртилэр. Лия Станиславская, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.